Кегий нах, шух тешна ю шуна вайн къоман кхане. Наггахь гӀалат ца долуш цхьа а вац вайх. Амма верийлаш, ледарло ма ялийталаш шайгара. Ледара стаг бохург доккха тӀамгӀа ду шуна. Шайна юккъара эвхьаза забарш, даьсса хабарш дӀадаха. Дахаро муьлхха а чолхе хьал хӀоттадарх, яхь юй, яхь дӀа ма лолаш. Яхь ю шуна массо а заманахь нохчочун дахаран къилба хилла лаьттарг. Шайн собар болат санна чӀагӀде, тӀаккха карор ду шуна кху чехкачу заманна тӀе нуьйр тилла доьналла. Сонталла гена яккха, амал гӀиллакхийн дозанашка ерзе, тӀаккха хир бу шун кхетам хаьштигал сиха. И ду шуна яхь йолчу нохчочун барзакъ. Нах болчу наха йитина оьздалар ма ю вай кху дийне кхаччалц схьадалийнарг. Долчунна вай хам ца бахь, дӀадаьлларг вайга хотталур дац шуна. Кху заманна лай хилла дуьсу вай, я мехкан дай хилла деха.